Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Lastarèna Allah Subhanahu wa Ta'ala ajellassaghi dâ' ka kobâsana bân dâ' ka kasokanna. Ghafiridz dzambi wa qabilit taubi syadidil iqab dzit thauli. La ilaha illa hu ilaihil masir. Salastarèna Allah ajellassaghi terrangnga kobâsana. Jellassa kobâsana dâ' ka makhluk. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bâdâ ghi' orèng sè ta' parcajâ dâ' ka arè, padahal arè la èkatèla." Hanya orèng-orèng sè ta' ghenna, orèng sè adebat bâdâna arè bân bâdâna bulân. Napa sè ghi' debat? Enjâ' rèya, arè ta' bâdâ rèya. Dimma buktèna arè bâdâ? Padahal arè ta' bhuto buktè. Bân arè sareng abdhina sareng ajunan èkarassaè. Bân arè sareng abdhina sareng ajunan ampon èkaonèngè. Ta' osa buktè. Tapè bâdâ sabâgiyân orèng karana terlalu, karana napa nyamana, terlalu ingkar dâ' ka Nabi Muhammad, terlalu hasud dâ' ka Nabi Muhammad. Akhèrra ponapa sè èbhâkta Nabi Muhammad, walaupun nyata cè' nyatana, nèka ghi' èkadebat. Bân ka'dinto sèfatta manossa lakaran. Sèfatta manossa ka'dinto lakaran mon kadhung ta' cocok, padahal la jelas teppa' bâdâ è adâ', nèka ghi' èkadebat. Ghi' èsarè kasala'anna, ghi' èsarè tarpalècon, padahal la jelas hokom ampon bâdâ è adâ'. Sarè. Saka'dinto sèfat-sèfatta orèng kafir, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma yujadilu fi ayatillah." Ta' adebat. Artèna ghi' èsarè dalilla, èpènta hujjâna, betul apa enjâ', dimma buktèna. Fi ayatillah, è dâlem èssèna Al-Qur'an, illalladzina kafaru, kecuali orèng sè kafir lakaran. Fa al-mujadalah, adebat ka'dinto, bânnè pas kodhu salamanya sala, èngghi pas bânnè sadhâjâna bhendher. Bânnè sadhâjâna èsarè, èngghi bânnè sadhâjâna èbuwâng. Bâdâ debat lakaran parlo, bâdâ jhughân debat ta' bhâghus. Debat sè jhubâ', sè tercela, nèka debat ketika bâdâ parkara terrang, bhendher, bhâghus, tapè ghi' dimma dalilla? Dimma rèya? Dimma? Padahal jelas. Tapè manabi debat sè penting èngghi ka'dinto. Bânnè debat sè napa nyamana ghi? Ajellassaghi, taudih, ajellassaghi kalabân cara èpènta jawabanna, èpènta dalilla bâ'ân, nèka parkara sè bisa meyakinkan otabâ mabhendher dâ' ka orèng, mabhendher kasala'anna orèng. Mabhendher kasala'anna orèng, nèka mujadalah mahmudah. Adebat sè bhâghus. Bâdâ orèng ghi' meng-remmeng kabhâghusân. Bhâghus apa enjâ' ghi' meng-remmeng ongghu la ka. Baru nèka sareng ajunan ètaudih, èjellassaghi kalabân ayat, kalabân Al-Qur'an sè lebbi jelas daripada pemikiran, daripada hokom ka'dinto, ka'dinto bhâghus. Nèka bisa èkoca'aghi mujadalah, tapè jhughân bisa èkoca'aghi munadharah, bisa jhughân èkoca'aghi munaqasyah, bân laèn salaèn. Tapè manabi samangkèn la parkara jelas ghi' kadebatèn, ta' osa. Mangkana Rasulullah adhâbu sè artèèpon, Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' masasar ka orèng sè ampon èparèngè hidayah lebbi serrèng daripada ka apa la èparèngè debat. Dhâddhi bâdâ orèng bâdâ neng ollè hidayah ampon. Ollè nèka, ollè nèka, ollè nèka, ollè nèka. Mon bâdâ orèng nèka lakaran ghi' èpatapalèco'a sareng Allah, èpasasar sareng Allah, èpasibuk kalabân debat. Al-mira'. Anapa? Karena nèka mira' sesuatu, debat sesuatu sè ampon jelas. Ta' parlo èkadebatè. Tapè di satu sisi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa jadilhum billati hiya ahsan." Nèka ketika bâdâ orèng mang-remmeng butuh penjelasan, otabâ bâdâ orèng ghellâ' ka'dinto, napa nyamana, onèng ka parkara sè bhâghus, cuman mang-mang arèya apa rèya sè èmaksod. Baru nèka sareng ajunan taudhi. Jellassaghi. Jellassaghi, nya' rèya, nya' rèya, nya' rèya. Orèng dhâggi' mènta polè, berri' polè. Ko' ghi' mang-mang, arapa ma' ghi' nya' rèya, berri' polè. Salama ka'dinto parkara sè ghi' ta' jelas. Nyarè kabhendherrân. Nyarè kabhendherrân. Nèka mujadalah madhmumah. Mahmudah. Mujadalah mahmudah. Paham iki? Dhâddhi sè palèng, nah, nèka sè èkoca'aghi ma yujadilu fi ayatillah, nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala yadzum. Allah Subhanahu wa Ta'ala menghina orèng-orèng kafir, sè ka'dimma orèng-orèng kafir ka'dinto, la parkara jelas, lebih jelas daripada arè, tapè arè ghi' kadebat. Adhu, bi' samangkèn sofa bâdâ, mon. Nanti nggak tanya, sofa hadir. Ka'dinto. Dimma dalil ngoca' bân sofa bâdâ? Orèng sè nya' nèka nèka. Apa ma' ghi' parlo dalil jâ' la? Paham iki? Dhâddhi nèka carana debat. Napa nyamana, etika debat dan pembagian debat. Dhâddhi manabi bâdâ orèng, mangkana Imam Malik nèka ta' kasokan adebat. Karena ko' coma ajellassaghi hadis, bân endâ' iyâ ta' endâ' iyâ. Anapa polana? Polana sè katako' napso èpakadâ'. Polana ketika abdhina sareng ajunan ajellassaghi parkara bhâghus, bâdâ orèng ta' narèma, nèka èbâles polè. Lha, bâlessan sè nomer duwâ' nèka dhâng-kadhâng bânnè kèng polana abhilâ Al-Qur'an bân hadis. Tapè kèng polana abhilâ abâ' polana ta' tarèma sareng abhilâ tang pendapat polana ta' tarèma bi' rèya. Akhèrra bânnè Al-Qur'an bân hadis sè èjellassaghi, tapè napa? Napso samangkèn. Mangkana Imam Malik ajâgâ dâ' ka masalah debat ka'dinto. Cè' ta' kasokanna. Anapa polana? Polana ketika abdhina jellassaghi hokom ka ajunan, kemudian ajunan ta' narèma, pas sareng abdhina èbâles polè. Bâlessan sè nomer duwâ' nèka kabânnya'an. Kecuali sakonè' orèng sè èparèng hidayah, bâlessan sè nomer duwâ' nèka samangkèn bânnè abhilâ Al-Qur'an bân hadis. Bânnè kèng polana ajellassaghi Al-Qur'an bân hadis, tapè kèng polana abhilâ ka napso, polana tang pendapat ta' tarèma. Èbâli' polè. Anu, èbâli' polè. Ndhi sajân, mon, sajân. Jhân tarèma, jhân èhujat, jhân aberri' polè, jhân aberri' polè. Aberri' nèka sè kedua, ketiga, keempat, nèka kabânnya'an bânnè kèng karena ajellassaghi kabhâghusân, tapè kèng polana napso samangkèn. Ama' napso, polana ko' ta' tarèma. Ko' la mara ajellassaghi ghi' ta' tarèma. Karena parkara ampon jelas, ya, adâ', kèng ghi' debat. La jelas ghi' debat. La abdhina ketika lajâ, berarti nèka abâ' nèka kèng kabânnya'an kèng polana napso. Anapa ma' napso? Polana parkara la jelas ampon, anapa ma' ghi' èlabân bi' sampèyan? Berarti nèka ta' bhuto debat, tapè nèka bhuto soccè'è atèna. Bâlâi. Tentang masalah sowarghâ bân naraka. Tentang masalah adâ' ghunana, tadyi'ul waqt, sobung bâkto. Nèka, napa nyamana? Tapè manabi Ibnu Abbas, Ibnu Abbas bâdâ parkara onèng Al-Qur'an, èngghi ka'dinto al-qaum Khawarij. Al-qaumul Khawarij nèka ngaonèngè ka Al-Qur'an, ngaonèngè dâ' ka hadis, cuman mereka ta' endâ' dâ' ka para sahabat. Anapa ma' ta' endâ' ka para sahabat? Polana terro mafahama Al-Qur'an langsung tanpa sahabat. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron Al-Qur'an lèbât Nabi Muhammad, bân Nabi Muhammad parcajâ sè bisa awarisin èlmona èngghi ka'dinto para sahabat, orèngnga ta' endâ', langsung terro Al-Qur'anna. Bâdâ hadis, saporan, langsung ka Al-Qur'an. Akhèrra napa? Sadhâjâ orèng sè sala, ta' dhusa rajâ. Adâ' dhusa kènè', adâ' dhusa rajâ. Dhusa rajâ kabbhi. Èbâlâi sareng Ibnu Abbas. Èbâlâi polè. Karena nèka hal sè parlo bâdâ neng ijtihad. Bâdâ dârâjhât ijtihad, bân orèng lakaran, apa nyamana? Orèng lakaran remmeng ongghu, sareng remmeng ongghu tentang masalah hokom neng Al-Qur'an, karana orèng ghellâ' ka'dinto aslina terro neggu' Al-Qur'an, coma adâ' sambungan dâ' ka Rasulullah, Ibnu Abbas aberri' sambungan. Mangkana abu-èbu orèng teppa' ka'dinto langsung atobhât neng tanang Ibnu Abbas, bânnè coma sèttong duwâ' setelah menerima hujjana Ibnu Abbas atas pakon dâri, manabi ta' sala, atas pakon dâri Sayyidina Ali. Sareng Sayyidina Ali bâlâi Ibnu Abbas. Abdullah ibn Abbas bâlâi orèng-orèng Khawarij. Èkentarè, èdebatin sareng Ibnu Abbas. Akhèrra abu-èbu orèng sè abâli dâ' ka sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè ajunan onèng ponapa sè èkadhâbu Ibnu Abbas, sè èkadhâbu Sayyidina Ali tentang Khawarij. Ka'dinto orèng-orèng Khawarij, orèng-orèng sè nentang. Èkoca'na ponapa? Ahli bid'ah? Iyâ, bânnè ahli bid'ah. Hah? Padahal ta' padâ hokomanna. Ta' padâ pendapatta Sayyidina Ali sareng Khawarij. Sehingga Sayyidina Ali makon Ibnu Abbas untuk Anapa ma' ta' Sayyidina Ali? Sayyidina Ali ghi' bânnya' tugas sè laèn. Sayyidina Ali, bân Sayyidina Ali ngaonèngè pakarra arè Ibnu Abbas. Makon Sayyidina Ibnu Abbas. Sayyidina Ali nèka makon Ibnu Abbas. Laèn pendapat èngghi sareng Sayyidina Ali. Tapè tèngghu ketika laèn pendapat, napa dhâbuna Sayyidina Ali? Ka'dinto orèng kafir? Bânnè orèng kafir. Ahli bid'ah? Bânnè ahli bid'ah. Terros napa orèng nya' ka'dinto, wahai Sayyidina Ali? Sè pas ngarapak orèng bhendher kabbhi, mon sala wajib patè'èn. Sala dhusa rajâ, mon dhusa rajâ wajib patè'èn. Orèng nya' napa ka'dinto? Ikhwanuna, dhâbuna Sayyidina Ali. Arè tang tarètan. Sèttong aghâma bi' engko'. Cuman baghaw alaina, ta' endâ' ka tang pendapat. Marè. Wah, sala. Sampèyan sènga' sala naraka. Nèka bânnè debat nèka. Bid'ah. Pokok sè ta' bâdâ ka tempatta dhibi', ka hokomma dhibi', napa nyamana? Bid'ah. Kafir. Sè ta' noro' partai nèka kafir. Nèka bânnè, samangkèn bânnè adhep mujadalah manabi nya' nèka samangkèn. Sayyidina Ali èpatèna orèng, ya èangghep kafir. Gara-gara bâdâ sèttong orèng, gara-gara bâdâ sèttong kelompok Khawarij, paham Al-Qur'an tanpa melalui sahabat. Tapè terro langsung paham dhibi'. Akhirnya nafsirraghi Al-Qur'an la sala. Napa keputusan, napa dhâddhina Sayyidina Ali orèng sè ècap sowarghâ sareng Rasulullah, bi' orèng nèka kafir. Wajib patè'èna. Wajib patè'èna. La haula wala quwwata illa billah. Para' padâ bi' zaman samangkèn. Ta' endâ' Al-Qur'an, ta' endâ' dâ' ka pondhuk, ta' endâ' ka pesantren. Bismillah. Sè apol-kompol nya' rowa-rowa, adâ' neng zamanna Rasulullah, kafir. Bid'ah. Anu, kabbhi, kabbhi bâdâ. Lawan, lawan. Ca'-ngoca' hokom, lawan. Paham, ghi? Fala yaghrurraka taqallubuhum fil bilad. Kita nèka jhâ' tertipu kalabân orèng kafir. Nèka intina. Jhâ' tertipu kalabân orèng kafir. Fala yaghrurraka, jhâ' sampè' nipu orèng kafir dâ' ka abdhina sareng ajunan, taqallubuhum, kemewahannya, kehebatannya, kecanggihannya orang kafir, jangan kita tertipu. Taqallubuhum fil bilad. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng ayat sè laèn, "La yaghrurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Mata'un qalil. Tsumma ma'wahum jahannam, wa bi'sal mihad." Jhâ' sampè' bân tertipu kalabân ghâjâna orèng kafir. Mode. Apa samangkèn? Apa samangkèn? Sè nyaman, sè nyaman. Mode. Gaya, gaya-gayana orèng kafir. Perhiasanna orèng kafir. Kecanggihanna orèng kafir. Orèng kafir sè è kamma bhâi. Sè è bârâ', sè è tèmor, sè è dâjâ. Sè andi' naghârâ nèka, naghârâ nèka sè ngoca'aghi rajâ, naghârâ rajâ, naghârâ nèka hebat, maju, modern, kabbhi. Selama orèng kafir, jangan tertipu ka bâ'-abâ'na. Canggih ka'dinto, andi' pesawat palèng cepet. La yaghrurrannaka, dhâbuna Pangèran. Jhâ' tertipu kalabân ghâjâna. Artèna jhâ' sampè' kita andi' pangaterro padâ bi' mereka. Jhâ' sampè' dhâbuna Pangèran, nèka Pangèran sè adhâbu ghi. Bânnè abdhina sareng ajunan. Walaupun kita andi' bayangan, engko' mon andi' senjata rowa, mon andi' senjata padâ bi' senjata orèng kafir, mungkin Islam bakal lebbi maju. Karena sobung carètana orèng kafir nèka bisa mennang kalabân Islam, walaupun sahebat napa orèng kafir. Walaupun tentarana lebbi bânnya', walaupun lebbi canggih senjatanya, adâ' sejarah orèng Islam nèka kala Kecuali orèng Islam nèka kalowar dâri jhâlânna Allah bân Rasulullah. Kakalana orèng Islam molaè dâri zamanna lambâ' Nabi Muhammad. Buktèna neng Perang Uhud. Buktèna neng perang-perang sè laèn, neng Hunain. Bânnè kala neng Perang Hunain, tapè abit orèng-orèng Islam ka'dinto sè mennanga, karena orèng-orèng Islam ka'dinto menyalahi aturanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Polana ta' enga' dâ' ka Allah, bân ta' enga' dâ' ka sunnatta Nabi Muhammad, akhèrra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng Islam èpanampa' lemma. Ta' toman orèng Islam kala kalabân sanjhâta. Ta' toman orèng Islam kala kalabân jumlah prajurit. Dhâddhi, mangkana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon abhânta masalah sanjhâta, bhânta, engko' sè nangghung. Innallahu waliyul ladzina, Allahu waliyul ladzina amanu. Engko' sè nangghung bâ'na kabbhi. Ta' osa tako' mon masalah sanjhâta. Masalah pèssè, masalah pèssè, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." La bâdâ bâgiyânna bi'-dhibi'. Ta' osa iri ka dâmma, ka bârâ', ka tèmor. Pasekken bân dâ' ka Al-Qur'an, bân dâ' ka hadis, engko' sè nangghung bâ'na. Odi' akhèr. Tapè manabi ghi' ajhelling ghâjâna orèng kafir, oh, subhanallah, orèng-orèng kafir sè napa nyamana, sè ghântheng èkasennengngè, sè raddhin èkasennengngè, sè soghi èkalebburin, èkaterro-terro, "La yaghurranna taqallubul ladzina kafaru." Ka'dinto, "Fala yaghrurka taqallubuhum." Jhâ' sampè' bâ'na tertipu. Jhâ' sampè' bâ'na tertipu. Nèka dhâbuna Pangèran. Awanti-wanti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' tertipu dâ' ka orèng kafir, walaupun orèng kafir nèka lebbi maju. Artèna napa? Artèna kita nèka la karana ètakdirin sareng Pangèran, orèng kafir ini selalu lebih maju daripada kita. Secara global lagi, artèna ta' ngoca' secara afrod, individu. Di zamanna Rasulullah, lebbi maju pasèra? Rasulullah, anu, ghi, maju dalam anu, maju dalam napa nyamana? Anggaplah teknologi perang. Bâdâ mereka ini sudah andi' napa nyamana? Andi' ghâjâ. Sedangkan orèng Islam nèka kadhâng-kadhâng adhârâ' manabi aperrang. La ghâjâ wala napa. Bahkan peperangan bhâi dhâng-kadhâng orèng Islam korongè bâduwâ' jhârân, nèka korongè bâduwâ' jhârân. Èkamangghi bâjhârân duwâ'. Sala alabân bânnè koro dua kali lipat, tello' kali lipat. Sahabat 300, sedangkan orèng kafir 1000, sekitar 1000. Ta' ngèbâ jhârân, kecuali duwâ'. Napa nèka? Perang napa nèka nyamana? Perang napa nyamana? Hah? Bâdâ sè 1000 alabân 100.000. 1000 orèng Islam, hah? 10.000 orèng Islam, orèng kafir 100.000. Perang napa nèka nyamana? Nèka bânnè perang main-mainan, demu. Perang nèka 100 tambah 100, lèma tambah 100 laban 100. Tapè manabi 10 alaban 100 nèka bânnè perang. Tapè nya' nèka orèng Islam mennang. Orèng Islam mennang. Artinya napa? Kita ini ditakdirkan bi' Pangèran secara jumlah orang kafir menang. Dalam segi materi. Dalam segi napa nyamana? Obâng, ekonomi. Itulah karena dâri lambâ'. Orèng Islam neng zamanna Rasulullah secara kasat mata kala kalabân Paris, kala kalabân Rum, kala kalabân nèka, kalabân nèka. Tapè dhâbuna Pangèran, "Fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad." Allahu a'lam bissawab. Mata'un qalil, karena nèka semuanya hanya parkara kènè', dhâggi' di-budina maso' ka naraka. Naudzubillah summa naudzubillah. Allahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.